Wyt ti'n teimlo'n Ewropeaidd? Na, Cymraeg dwi. Wyt ti'n teimlo'n Ewropeaidd? Sa'n ar wahân i fod yn weddol tand yn fwy Cymraeg. Na dw. Dwi'n Cymru ni, dwi'n meddwl ni. A Cymro dwi'n atrych na Ewropeaidd. Ydw. Ie. Cefn ti fy magu yn Ewrop? Ie. Ond mae'n teimlo'n fwy Prydeinig na dwi'n Ewropeaidd. Na, fi'n Ewropeaidd, dwi'n Gymro. Dwi'n nawn Ewrop, ond yn sicr dwi ddim yn rhan o Pryden. Hefyd y mor gloi a mor saff fi'n gallu. Bys ni'n dweud mod i yn, ie. Os ni'n meddwl amdano fe, bys ni'n dweud mod i'n teimlo'n Gymraeg yn gyntaf ac yn Ewropeaidd. A oherwydd y sefyllfa od, mae yna hefyd, dwi'n meddwl bys ni'n rhoi Prydeinig yn trydydd. Mae'n un od gyda syniad Prydeinig oherwydd mae yna rhyw sefyllfa bron imperial gyda'r gair. Lle, os ydych chi'n meddwl am Ewropeaidd, mae'n gwneud i fi meddwl o rhywbeth fwy cymunedol, rhywbeth sy'n tynnu pobl at ei gilydd a nid rhywbeth sy'n cadw pobl allan. Ydw. Dwi'n licio meddwl mod i'n rhan o Ewrop. Mae cyllid Ewropeaidd wedi gwneud byd o wahaniaeth i'r byd yr cyfleoedd celfyddydol sy'n digwydd yn sicr yn yr prosiectau dwi wedi bod ddigon ffodus i weithio yn nhw. A dwi rioed wedi cael math o broblem hefo'r undeb Ewropeaidd chwaith. Wedyn, yn dod dwi yn teimlo'n Ewropeaidd. Na. Dwi'n meddwl mae pobl Cymru na Lloegr na Scotland, UK yn Ewropeaidd at all. Cymaru efo gwledydd fatha Sbaen a hefyd sy'n neud o'n iawn, siesta. Da ni yn yr European, ond da ni'n wahanol i pawb. Da ni'n fatha aliens cymeru efo nhw. Da ni'n agosach at Americans na i Europeans, dwi'n meddwl. No. Dwi'n teimlo mwy American na Ewropeaidd. Especially efo'r ffaith bod da ni'n mwy agos i'r Americans na Ewrop. A hefyd, da chi'n gwybod pan da chi'n watcha Eurovision neu rhywbeth dda, mae'n sôn teimlo da ni ddim yn Ewrop. Da ni definitely yn part o America, a mae pawb sa'n neb yn licio Americans. Yn y diwas, fy na neb yn licio ni. There we go. I ba un o'r rhain wyt ti'n teimlo dy fod yn perthyn fwyaf fy ngwlad? O, y byd. Y ddau yna. Y bydysawd i fynd yn ehangach. Faswn i'n deud Ewrop, achos dwi ddim yn meddru ddewis un gwlad. Faswn i'n deud Ewrop. Dwi'n deithio llawer, weithiau efo waith, weithiau i gweld ffrindiau neu deulu, ac dwi'n teimlo fel dwi'n byw yn Ewrop i gyd. Dy wlad? Ie, gwlad. Ie. Achos mae Ewrop bron yn Mae'n rhy fawr. fawr. Ie. I Dwi'n dweud. methu dweud. A hefyd, os o'n i'n mynd, fel pan fi'n mynd i'r Aifft neu rhywbeth, fi byth yn dweud bod fi o Ewrop. Fi byth yn dweud bod fi o neu llai Cymru neu Prydain. Ond fi byth yn dweud Ewrop achos mae'n jyst yn rhy fawr gallai fe fod yn. Achos fi'n teimlo bod fi'n rili wahanol i rywun fel o Romania. Ond byddwn ni hefyd methu, byddwn ni ddim yn dweud Prydain oherwydd mae Cymru yn eitha unique. Ie. Eraill chi efo, iaith eich hunain. A jyst mae'n culture diwylliant gwahanol hefyd i gweddill Prydain. So, yeah, dy wlad. Wlad. Fi'n meddwl mae hynna yn ardal i, oherwydd fy'n hyn, mae pawb yn gwybod ei gilydd, mae pawb yna i gilydd, a byddaf yn dweud o wlad, ond oherwydd fi ddim yn gwybod pawb yn y wlad, fi'n teimlo fel ardal y mwy i fi, a fi'n teimlo fel ni gyd yn perthyn i'r ardal yma. Ardal da. Mae'n di'r community kind of thing, dwi'n. Sy'n licio dweud i'r wlad, sy'n licio fod yn berthyn fwy ar ei wlad hefyd, a y byd sy'n yna braf, ond ni setlo'r ardal yma. Gweithio am... Jyst so, trio neud y gymuned yr ardal yn eich hapus i fyw, da.
I bwy y dylem ni agor ein ffiniau? I ffwydiriad. I ffwydiriad ardaloedd o'r efel. Ie. Ie. Yn bendant, enwedig ie. lle maen nhw ddim yn cael eu croeso. Ni'n gweld hynny heddi yn y newyddion hefo'r pobl sy'n dod ar cychod. Ie. Fi'n teimlo fel yn bwysig. Maen nhw ddim yn dod fan hyn achos bod nhw eisiau, maen nhw'n dod fan hyn achos bod nhw angen. Felly fi'n credu bod e'n... Terfysgoedd, pethau fel hynny. Ie, felly dyle Prydain gadael nhw mewn achos maen nhw angen dod fan hyn, dwi ddim yn rhywbeth opsiynol i nhw. Fi'n meddwl i pawb, oherwydd ti'n methu gadael unrhyw un. Ti'n methu pwyntio mas, ti'n methu dod mewn oherwydd maen nhw'n wahanol neu unrhyw beth fel hynna. So fi'n meddwl pawb. Iawn, os oes ni'n email, mae'n bwysig bod ni'n agor helpu fel sy'n mewn trwbl rhyfeloedd a pethau fel la. Oce, fair enough. Dwi'n meddwl bob un gwlad helpu gilydd. Ond mae lot yma gwlad ni eisiau sortio problemau hynny allan hefyd. Ond eto dwi'n erbyn agor y ffiniau. Ond dwi'n meddwl chwe dwi'n rili ar styc ar y ffens yna, dy gwir. De? Mae'n bwysig rhoi peidio cael gormod i'r wlad. A hynny er mwyn rhoi cyfleoedd i bobl sydd yn byw yn y wlad i gael swyddi. Felly dwi ar y ffens. Fara. Chi jyst angen mynd i unrhyw wlad arall yn Ewrop, ie? A chi jyst angen croesi y border, a wedyn chi fel, oh yeah, do you want to see my passport? Oh no mate, you're British, it's fine, you're in Europe. Be yw y problem gyda just gadael pobl ein na gyda ni? Ie, nesa. Dyle Cymru adael yr uned Ewropeaidd. Ynddo, dwi'n gytuno. Ie. Dwi'n gytuno. Dwi yn gytuno. Dwi'n meddwl, da ni wlad annibynnol, ddylen ni fod. A dwi'n meddwl sa'n ni'n gallu bod yn iawn hefyd heb Ewrop. Dyna nhw byth gadle yn yr Ewropeaidd. Dyna, fi'n meddwl, fi'n gobeithio dyle Cymru gallu cael mwy o bwerau unigol i nhw eu hun yn undeb Ewropeaidd. Na beth mae Cymru angen. Yn sicr, o'm ochr i, dwi'n gweld bod yna arian di dod i gynnal ac i ddatblygu hefyd. Ddim just cynnal, ond i ddatblygu prosiectau sydd wedi bod yn dihwnt o werthfawr i blant a bobl ifanc. A mae'n gret hefyd bod yn rhan o rhywbeth ehangach. Fel ffarmwr, dwi'n angytuno dy hynny. Achos mae yna lot o gymorth yn dod i ffermwyr Cymru ac i amaethyddiaeth ar draws y Deyrnas Unedig. A chymod fel y sector y sifil, i ni'n dependo lot ar yr Undeb Ewropeaidd. Falle os byddwn ni'n colli'r Undeb Ewropeaidd, byddwn ni bach yn fwy entrepreneurial fel gwlad, ond mae fe'n bwysig ar hyn o bryd fod ni'n i cadw fe. I gynnal yn economi a'n diwylliant fel Cymru. Dwi'n meddwl bod Cymru adael, fatha gwlad ei hun. Os fysa ni'n fynd fatha rhan o'r Deyrnas Unedig, illa, ond dim fatha Cymru ar wahân, a os ni'n cytuno fo hynny. Os mae Cymru yn cael independence, wedyn dylse ni aros yn yr Undeb Ewropeaidd. Yr unig gwestiwn fi'n credu wneud Cymru adael Ewrop yw os mae Prydain yn gadael Ewrop, which bys yn meddwl bod rhaid i ni fynd allan o Prydain a fod yn wlad ar ben ein hunain a wedyn mynd nôl am Ewrop. Dyna beth fi'n credu.